Amr bin Jumuh roziyallahu taala anhu uggwá leng sáhaba, sáhaba keram roziyallahu taala anhum ajmainor bútottún uggwá leng sáhaba, zibá gozuwaye Uhudor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame kafer mucríkin loi jihad goríbolla buli, jong goríbolla buli elan gorí di. Elan gorí di de obostár mazé híbattún ze fuain accíl, morot fuain accíl, tarare jihador mazé niyalai diyé. Kintu híba sádde jihadot zabolla buli. Híba lengera ónor baujud yó, leng ónor baujud yó, Huzur sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé házir óiye. Huzur sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé házir óiye hoódde, "Ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai sordare alom, onekke añáre jihadolla buli ejazot dóna, onekke añáre kafer mucríkin loi jihad goríbolla buli ejazot dóna." Huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde, "One uggwá mazur, one uggwá leng manúic, one jihador mazé kiyólla?" Híbaye hoódde, Hozorot Amr bin Jumuh roziyallahu taala anhu hoódde, "Añí leng ónor baujud yó añí cóhid ónore bicí fosón gorí, añí Allah taalar rastar mazé jihad gorónore bicí fosón gorí. Añár hókkor mazé yián nái né ki, añí Allah taalar rastar mazé jihad gorí cóhid ónore añár hókkor mazé nái né ki?" Mane óilo, Huzur sallallahu alaihi wasallamore bicí esrar goijjé, bicí esrar goijjé, ar mojburan Huzur sallallahu alaihi wasallame híbare jihadot zabolla buli ki de félaiye, ejazot de félaiye. Toi ejazot donor fore híba góror mazé aiyér tolwar loi. Toi nizor bibiye hoódde, hoódde góttu zabar cídde hoódde bicí bahádurir sáte giyó jihadot za buli hoi, yá hoódde buzdili salfa durar moto yá fissá kiyólla bek diya aiyódde. Ó báiyain, só sáhaba keram ókkolor bouaindor imani jozba só, imani gairot só, onora, ó ma boinain, yián báfi no sai, yián uggwá leng manúic, onorar dóti gile añár obosta ki óibo, añár fuaindor obosta ki óibo, añár hon hálot óibo, yián báfi no sa. Kintu aró ki nizor bútore jozba ziyán asé yián foida gorí der. Zaite de bahádurir sáte giyó, fissá kiyá buzdilir sáte diya, eré jozbare foida gorí di. Ar zará ma báiyaindore, fuaindore, nizor cóuharore jihadolla zodi awaz dóti gile, há? Añáttu duwá fua asé, añáttu uggwá cóuhar asé, íba niki jihadot diya foredde? Añár fua niki thík kore jihadot zabolla? Ó ma boinain, hoçé asó tuáñra? Ki tuáñrar bútore imanor zorra borabor gairot nái niki? Imanor gairot ziyán asé, soli giyé niki tuáñrar bútottún? Toi íba górot zonor fore tolwar loiyóre kafer mucríkin loi zuddó goitté goitté íba en bafe sób bondi ói giyé de, ki buli hoilé, sairó dhakuttún mucríkine Mokka ókkole sairó dhakuttún íbare gíri félaiye, gíri félaiye, ahér kar íbare cóhid gorí félaiye. Cóhid gorónor fore íbare Huzur jihad céc ónor fore zeéñtte lacóre ki gorér, talac gorér, lacóre talac gorér de obostár mazé íbare cóhid obostát faa giyé. Te íbare gúrare tuliyóre, gadare tuliyóre aintó saádde íba Jonnotul Baki, Modinar torof íbare aintó saádde aní no farer. Héngori gúrare baijja sár giya goittó saá aní no farer. Aní no farer ar e wakiyan Huzur sallallahu alaihi wasallamor hanot giyé. Ze somma Huzur sallallahu alaihi wasallamor hanot giyé, Huzur sallallahu alaihi wasallame nizor bibire tún yiánor doriyafto goijjé, yián fusár goijjé. Ki obosta? Onor cóuharor jihador mazé nilibar obostár mazé onor cóuharor hálot ki accíl? Íbaye ki hoiyóre góttu bair óiye? Hénor íbattú fusár goijjé. Hozorot sáhaba roziyallahu taala anhu bouwe zuwab dedde, íbaye góttu nilibar somot hoóde ekkán dua goijjé. Dua yián ki? Hoóde, "Yá Allah, tui añáre zuddór moidanottún wafes góror mazé no anis." Héen hoiyóre ekkán íbaye dua goijjé. Hé ze dua goijjé, yián Allah taalaye kobul goijjé de, yián Allah buli íbare zuddór moidanottún, e jihador moidanottún íbare wafes no anedde. Toi ahér íbare híyan mazé ki de félaiye? Jonaza íbare híyan mazé dofon de félaiye. Ó musolman bonda ókkol, Rohingya bái bondú ókkol, soón onora, uggwá leng manúic, uggwá lengera sáhabi zodi aijja jihador mazé zaiyóre zodi cóhid óibolla buli óre nizor ze dud takot asé, hé dud takotoré bebohár goijjé de óile, estemal goijjé de óile, aijja añárar cókti hoçé giyói, aijja añárar gairot hoçé giyói, aijja añárar jozba hoçé giyói, añárar háya corom gairot hoçé giyói, aijja añára keén sai?